W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Amen. Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekażę królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Deo gratias. Oświadczam Ci to, moje dziecko, jeszcze raz, że tylko te państwa nie zginą, które będą oddane Jezusowemu sercu przez intronizację, którego uznają swym królem i panem. Jasna Góra jest stolicą Maryi. Przez Maryję przyszedł Syn Boży, by zbawić świat, i tu również przez Maryję przyjdzie zbawienie dla Polski przez intronizację. Gdy się to stanie, wówczas Polska będzie przedmurzem chrześcijaństwa, silna i potężna, o którą się rozbiją wszelkie ataki nieprzyjacielskie. Módlmy się. Boże Ojcze Miłosierdzia, który nieustannie szukasz człowieka, który zgubił drogę powrotu do Ciebie jednego Pana i Ojca wszystkich dzieci, daj mu światło odnalezienia drogi do Ciebie. Nasz Pan i Król Jezus Chrystus objawił, że jedynym pewnym schronieniem człowieka jest jego boskie serce. Panie nasz i Królu, jakże bardzo pragniemy, abyś razem z Maryją królował w naszych sercach, w naszym narodzie i państwie. Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki prosimy, aby naród polski uwierzył, że z aktu obrania Ciebie za Króla i Pana wynika jedynie dobro. Królu pełen miłosierdzia, za przyczyną służebnicy Bożej Rozalii Celakówny, która poświęciła swoje życie dziełu intronizacji, przyjmij nas tutaj, zgromadzonych za Twych poddanych. Przyjmij także nasze hołdy, cześć, wierność oraz akt zawierzenia Królowi Wszechświata. Maryjo, Matko Miłosierdzia, prowadź nasz naród do całkowitego przyjęcia i obrania Twego Syna za Króla i Pana, abyśmy poznali, że Królestwo Boże jest prawdziwym szczęściem i w nim możliwe jest spełnienie życia na ziemi. Amen. Litania do Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Chryste Królu, Boże z Boga, światłości ze światłości, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, obrazie Boga niewidzialnego, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, przez którego świat jest stworzony, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, z dziewicy zrodzony, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, prawdziwy Boże i prawdziwy człowiecze, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, uwielbiony przez pastuszków i trzech króli, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, prawodawco najwyższy, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, źródło i wzorze wszelkiej świętości, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, drogo nasza, prawdo i żywocie nasz, przyjdź Królestwo Twoje. Chryste Królu, któremu jest dana wszelka władza na niebie i na ziemi, panuj nad duszami. Chryste Królu, kapłanie przedwieczny, panuj nad duszami. Chryste Królu rozumu, panuj nad duszami. Chryste Królu woli, panuj nad duszami. Chryste Królu cierpienia, cierniem ukoronowany, panuj nad duszami. Chryste Królu pokory, przez urąganie szkarłatem odziany, panuj nad duszami. Chryste Królu, oblubieńcze dziewic, panuj nad duszami. Chryste Królu, który w Marii Magdalenie uczciłeś życie pokutne, panuj nad duszami. Chryste Królu, którego królestwo nie jest z tego świata, panuj nad duszami. Chryste Królu, przez królewski dar Twojej miłości
Eucharystię świętą nam dający. Panuj nad duszami. Chryste Królu, arcydzieło wszechmocy Ojca i miłości Ducha Świętego. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, który podniosłeś małżeństwo do godności sakramentu. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, któryś uczynił pierwszy cud na Godach w Kanie Galilejskiej. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, najmilszy przyjacielu dzieci. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, który przez swe życie ukryte w Nazarecie dałeś przykład rodzicom i dzieciom. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, który przez pracę rąk Twoich uszlachetniłeś i uświęciłeś pracę. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, który wskrzesiłeś z umarłych i oddałeś rodzinie młodzieńca z Naim, córkę Jaira i przyjaciela Twojego Łazarza. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, który przebaczyłeś grzesznej niewieście. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu, przez Twoją miłość dla Maryi i Józefa. Panuj nad rodzinami. Chryste Królu Królów i Panie nad Panami. Panuj nad narodami. Chryste Królu wieków w nieśmiertelny. Panuj nad narodami. Chryste Królu chwały wiecznej. Panuj nad narodami. Chryste Królu Książę pokoju. Panuj nad narodami. Chryste Królu, który na swych ramionach nosisz znamię panowania. Panuj nad narodami. Chryste Królu, którego królestwu nie będzie końca. Panuj nad narodami. Chryste Królu, który zasiadasz nad cherubinami. Panuj nad narodami. Chryste Królu, przez miłość, jaką we wszystkich czasach świadczyłeś narodom, które Ci były wierne. Panuj nad swymi nieprzyjaciółmi. Chryste Królu, który strącasz władców stron, a wywyższasz pokornych. Panuj nad swymi nieprzyjaciółmi. Chryste Królu, który druzgoczesz królów w dniu gniewu Twego. Panuj nad Twymi nieprzyjaciółmi. Chryste Królu, który śmiercią na krzyżu piekło pokonałeś. Panuj nad swymi nieprzyjaciółmi. Chryste Królu, który zmartwychwstaniem Twoim śmierć zwyciężyłeś. Panuj nad swymi nieprzyjaciółmi. Chryste Królu, w dniu Twojej potęgi w chwale świętych Twoich. Panuj nad swymi nieprzyjaciółmi. Chryste Królu, przez Twoją miłosną modlitwę na krzyżu, Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Panuj nad swymi nieprzyjaciółmi. Królestwo Jego rozszerzać się będzie, a pokój trwać będzie bez końca. Módlmy się, Wszechmogący, Wiekuisty Boże, który wszystko odnowić chciałeś, przez najmilszego Syna Twego, Króla Wszechświata, racz dobroci Twojej sprawić, aby wszystkie narody rozdzielone przez grzech poddały się słodkiej władzy Twojej, przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków. Amen. Modlitwa do Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, kardynała Adama Stefana Sapiehy z 1927 roku. O Jezu, Władco serc naszych i Królu, wieków nieśmiertelny, przyrzekamy Ci uroczyście, że przy tronie Twoim i przy osobie Twojej wiernie stać będziemy. Przyrzekamy Ci, że nieskalanego sztandaru Twojego nie splamimy, że chorągwi Twojej nie zdradzimy ani niedowiarstwem, ani sekciarstwem, ani żadnym odstępstwem. Ślubujemy Ci, że w świętej wierze katolickiej aż do śmierci wytrwać pragniemy. Niech dzieci nasze piszą na grobach naszych, żeśmy się nigdy Ciebie, Jezu Królu, i Twojej Ewangelii nie wstydzili. Króluj w sercach naszych przez łaskę. Króluj w rodzinach przez cnoty rodzinne. Króluj w szkołach przez prawdziwie katolickie wychowanie. Króluj w społeczeństwie przez sprawiedliwość i zgodę wzajemną. Wpadaj wszędzie, zawsze i bezustannie. Niech sztandar Twój powiewa nad nami wszystkimi, a Królestwo Twoje niechaj ogarnie całą naszą ziemię. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, potężny Królu całego stworzenia, pokornie prosimy, poślij zastępy anielskie ku naszej obronie, byśmy mogli Ci służyć z oddaniem bez przeszkód i w pokoju przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z Duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.